របស់បុគ្គលស្រាវជ្រាវនោះអ្នកស្រាវជ្រាវនោះហើយនឹងអាស្រ័យទៅលើស
สมรรถภาพระบบสถาบันช่วยชุบเชิงเอาการสร้างเชิงรุกมีนัดพอหล่ออาดอมลูกจุ๋มเที่ยวอารมณ์ลูกใส่องค์พิธีจิตติมิตรัยการอภิวัตทนเชื่อมนุษย์คือเจ้ากตามูลฐานเราสำคัญมันไอ้ความบานสำหรับการอภิวัตในการตระเนียบ้านในสมรรถภาพประกุดประเชิงประกอบประจุเชิงระบบของเตจิตนิมวยนิมวยจะพิเศษในขนมยุคสมัยในการการตั้งจิตมันรับตัวในดับบันผิวปฏิกรรมหนึ่งสกอลผิวปฏิกรรมได้จะตัวองค์เราสำคัญขนมการทวีสมารณกรรมเศรษฐกิจหนึ่งจุดร้อยปีนิจกรรมอันตรายจิตระบบปฏิเนียนในเลือดผิวพบลูกเนื้อเปรย์ปัจจุบันหนึ่งเตือนนะกฏกัมพูชีปัจจัยเตอร์การจำบัญในทุนที่มนุษย์ประกอบโดยเพียบสตอดจุดนี้กุมนัดชัยประดิษฐ์กำลังปัจจัยกระติกพูดหนึ่งระบบกำเนิดทำไมดังไปถึงเนียบ้านในสักราหนุปลาเพียบสำหรับการประกุดประเจนชีอันตรชีตหนึ่งนิรันดรเพียบในการประวัติเศรษฐกิจหนึ่งสังคมระบบขลุ่นทนเทียนมนุษย์ได้เมียนจมเมียนปัจจัยกระติกพูดคือชีกฎหรือเราสำคัญสำหรับเพียบเรื่องมองหนึ่งการเพื่อปีปฏิกรรมเศรษฐกิจดังใบชายตอบเตือนดำรงการจำบัตรหนึ่งมันต้อนอย่างพวงมุกนี้กู้ยูบายยุทธศาสตร์หนึ่งแผนการสกรรมเพียบระยะเป็นใครมาชุ่มหนึ่งเว้ยอย่างใบทำแบบบาลมันตรมใจสำได้เลยการอภิวัตทนเทียมมนุษย์เตียงปรมาณหนึ่งกุลเพียบปนอที่ปนใจที่ทำบาลบานหนึ่งกำปุ่งดาวกายโยกจะตกดะปวดพองได้ดอลกาดักใจในวิธีนาการนั่งยุทธศาสตร์อย่างนี้สำนักบังคับการนี้เพื่อบรรทายทิศจุนปจีโปรดพองได้จีอาบยุทธศาสตร์ปุ่งเรื่องสกรรมอภิปรณ์ดอกบรรดาในวิธีชีวะนั่งปัจจัยเตทีวัดรวมจะมวยนั่งการบังคับอันมีตีเปลี่ยนเงี้ยชีดมุกระบอหนึ่งการเงี้ยได้ยินหาท่านนี้เองนี่ได้จะยุทธศาสตร์สำนักเพื่อเอาการบรรดาบรรดาเมียนเพียบสีสังวะคณีจะมุ่ยนั่งดำเนินการตีปลาโปรแกรมเนี่ยเป็นปัจจุบันหนึ่งในเป็นอนาคตจึงมากระทำคำนี้ในคำจอมเยี่ยมปีกายยกชะตุกนะเลยกับพวกทุนเทียมนุกในขนงยุทธศาสตร์จะตกเก่าหนึ่งบ่อยยืนแล้วเวลาดำเนินการตีใบในการดำเนินการตีมุ่ยตีปีเยี่ยมบานเลยจุ่มบินปัญหาตึกพลื้อเพลย์ไอ้ทุนเทียมนุกจุ่มในตีปรามปนแต่ยังเคยใช้ในขนมยูบายจักรตะกอนยุทธศาสตร์จักรตะกอนเลือดตีใบนี้ขนมอันนับทำไมแบบอย่างนี้คือยังบ้านดูโยกทนเทียมมนุษย์น้องมาช่วยจิตอาติเพียบตีมวยไปบานิธามนุษย์ให้บานตึกเพลิงเพลย์กล่าวจังนี่จีจุ่มในสำคัญให้เอาไว้ได้ยังกระพงเพลย์นี้คือคำกระทาที่จุ่มเฮียนได้มีสาระสำคัญของการวัดยุทธศาสตร์จักรตะกอนนี้ให้มวยเทียดคือชี้จมน้อยขั้วบางยังเปรียบเทียบในขนมตุ้ยแจงปฏิบยังมีสกอลเสียหลายยังมีวิจิตรธานปัจจัยยังมีเรื่องนักสืบเพียแต่มวยนี้เต้เวลาการตั้งช่างความไม่หงสปรัมปัจจัยบางปัจจัยจะได้ในระบบปอดปอดให้คอยนั่งยังถ่ายช่างอยู่นะที่พวกประดับประดาในสัตว์ยังตั้งปีชนะโขมาละโฮดมาลองแต่มองแต่ชอบมาสเตอร์ดีกรีนั้นไม่มามาถือนักเสียชีวบ้านฉันยังเถิดกาไปดักมาตำหนักกาก็ดาวอยู่ในตัวเลือกเราได้ยังคัดคำเหยียบนี้ว่าดำบันเดอร์สปิจาร์โซนสุนนังตอกเมาคือดุจเตียวบันเดอร์สปิจาร์กลุ่มจีดาในยังคัดคำบุกเรื่องริบบันเดอร์สปิจาร์ยังเอาเตอร์จีสถาบันเชียนมุกสถาบันได้มีนอดอมอภิเปรียบเทียบเตือนสถาบันประดกราหนึ่งสถาบันสาวเชื้อเซิงเซิงเทียดเชียนมุกมีในธรรมะอดอมอภิเปรียบในธรรมะมีในทานิสัตได้เจนปีบรรดาสภีนั่งเวทรายแต่มีนกับผู้สมัติอภิเปรียบผู้เชียงนิสัตปีสกอลเชลัยเซิงเซิงจังเหมือนยังเชื่อโซดอมอภิเปรียบอมอภิเปรียบแซงคนเสียยังเจนเตอร์สาวกมรุเทียบเชียงกีสมัติเพียบอ่อนอย่างนี้อันนั้นเหมือนดำเพียบไปอันนั้นคือเพียบของเศร้าอยู่หรือเปล่าเรียนกันเพียบไปอย่าง
chắc chắn mấy đi dương tới tay là thu score thà ca cắt không bao dương với thời nơi thôi trở tiếp là bây chiến đo nạ ca này thà rì bình dân phía chia xa bàn chiến múc khăn ông ca sáu chiếu chỉ bị xét hỡi rì bình dân phía chia xa bàn đại miết ở đông mà phía nên bình thiếp tới nâng còn chiến lãi bình thiếp tới nâng xa bàn phía xế đã thôi cá sáu chiếu đổi khăn hiệp chẳng à tự đau đi vì chưa tự đau bị sật sắc cả rộ bó rìm nhật phụ phía bà dương mân tần tinh vì cho bà dương mân khát không thôi bán vì ọt bán thế nên bị phụ ái ni sắc đã tranh vì thật con chết lãnh xanh xế rồi tranh vì chưa tham xanh xế kì bà cài chân dự đó bà nó mạnh như bà đông phiếp trên tia nữa nên như bà phiếp sau rồi nhiệm vụ phía tôn chỉ lấy được ba điểm nhất phía mình chân nít chỉ dùng máy tầm khám mà nít chỉ dùng non tim mũi đây ca là dưới chai thì nhà bắt một đợt thật mấy ba việc à là uôn lớn ở màn khái à là dưới chai không cất thả không có sao phía đi à nó thường dây tròn món thả dưới ọt đợt phía làm phía co sang ở đồng phía đi tì à nó thường hiện vậy bộ dương thư tăng tích khi này dương ổn phá bài chất bảo tật cầm nhưng mà các làm ca tôi phân nít chìa các làm ca thật tiệt chắc là làm ca là trong thư ca không dương thư ca đang bây chui rìm tật phía dương thư ta đang bây kinh chế thư rời chẳng cứ dương mình bán thư ca tôi phân nít tiên toàn mọt cho tì chẳng dương thư ta đang thả tự đau thầy ca co sang có đau một phiếp bà rì mình đã phía dương toàn thơ bàn này phần tay dương ở đây này dương thơ bàn cứ dương miên mua tận nạp phiếp đây nên dương bàn co sang nó bạc được màn hơi chia chùm hiên là dương chiên tì muối chứ không phải tì pi tì bay tì buôn tờ là thuê là o chứ là tì muối tờ là thuê là o chứ là tì muối bà tì pi tì bay cái thư tấm có mọi từ chê là ông ca đấy nha phần rừng phần nghĩ phần khân phần bạc được phiếp nên làm ca tụt bình đất quân được hiếp bông chân miền đá trong thử tầng thư hỏi bàn kia chi cái này nhân tục ôi tư đó ôi tư giờ sau cũng rụi như vậy thế nhé chân kìm mạnh đi trong thời là dây trăng bông bằng dây thoáng như mưa mình khởi nên lẽ cả nạ một chiếc xa chạy một chiếc về thời là dây trăng chân có mấy dương mình lưu của phụ bán mấy dương lưu của phụ bán chân ní chìm chùm non tí muối đà dương ạn đụng cửa ạn đụng cửa nên ở ban thì nhà bắt một đợt đăng còn tay như có thể đăng thay như thấy khát không tham tiền tay khát không trao tham tiền đã bấy co sáng phiếp chiến múc co sáng hoặc đồng một phiếp là dương trong bàn là dương trong bán với rìm nhất là phía mà tôi theo tôi dương biên là mua ấy bởi dương mà nói biên là nằm phiếp chiến kế cho mình hãy mấy ban chia dương miên thân master degree hơi dương miên thạ một đất ngày nay dương miên một đất pì này nhé một đất mũi kia một đất hà rụp có mà phết và phết mà thêm cái kia một đất dương hơi bằng thay nhau mấy bạn miên pì chắc vừa than ở bên này dương riệp trong bao thui ở riêng đất pì và cát riêng đất pì dương dương ăn miên thôn thiên mà nu bạn ấy tha để dương tay chấm băng lên sầm hoa phun thở tự đo mín để dương ăn miên lại che đo mín gây nhá chân dương tới phần lật thôn thiên một nước bảo dương phần lật vô miền nam máu bảo ăn miên với từ chờ rước thứ này sẽ chiếu mình chưa tới hướng máu cắt mua vô nè một chân sẽ chiếu tranh ấy hơi bờ sê nó khó với cái là miền cổ thạ như phù chiết chiêng ọt miền điện với sê thạ bần đất đó thành cái bản thạ bần đất sê chăng á chăng cái vô chăng á cái thư chăng á cái nhé chăng hơi dương chập không thưa mình nên cả chúng lực đạo với định cả năng sự cầu chuyện là dương miền cả bị cho múc chủ mui nâng cơ xuống ọt rung chủ mui nâng vơ bong cái ọt phố mới bậc cao thân nặng bachelor, thân nặng master nơi rừng đất phía đây. Đối kỳ dốt tiện đây có sở con mũi thả rừng đất phía mơn cả lấy bắt đầu đá lên.
cứ lấy sự nghiệp sao chiêu chẳng được bây giờ khi ông cho mau nên tập tua yêu càng yêu đặc nom này với tập phía trong ban chủng nhà chủng mới kia trong ban chủ mới kia chớ nát tìm phát cái ban tập tua là tệ thấy coi gì khi ông xua thả lấy với dương trong ham mà nói thì mình tập phía nó miên ca và đọc và đáo chẳng dương trong bắt cùng ao dương chiên lang không bị sai xéo chiếu đó này và lỡ xéo chiếu ăn miên nhạc xéo chiếu tôi thơ mà chẳng thấy phần lắc thấy phần đốc phần đáo chẳng hơi tầm vòm kê phổ mất vòm vỡ bóng nó cứ chúng tôi đạch hạt hay một nhạc nó cũng cứ vỡ gọt miệng ở tỉnh phố thì mùi sao vỡ bóng chùi rồi cháu thì bí gọt rơi chùm nhìn ca mùi ở đông sắc xa nâng máu cứ chia tay tạ rọt một trái ọc rung rồi bỏ ô xa lì chứ ta nó còn dễ cứ tha dễ khăn mà có quát chứ làm trái tùm chay mì tùm nấy hỏi quát mà dễ là bây chui luôn chui cá chui cả xuống chui bị sai ọp rung chứ có ăn phổ có chụp toa là hốt đòi dương xua có bên chà lấy là anh bật mọi cái rình được phía đó này thế ọt bật đấy thấy tập cả bộ bộ cá bàn là thưa nhẹ xe chiếu nay dương bộ cá ba nhi bộ cá bắt thì dông ngoài bọn miền thì hiến thôi mày bộ cá bắt thì dông đo min cho bọn miền này chơi đo min đúng rồi mày miền đã đào tới tròn min rồi cụ thân nạn hẹn đừng thay một chưa được nên tìm phát bạn ai cũng phiếp thá dương bộ cá thân nạn master degree chia bộ đò son đã bấy ban và nút master là hai dương trước mặt dương hai tham bẩn đất à hai đục có năng dương đó là dương xong lui là tham ba ba cả hai đục có đài bản lưới nâng cao nông cao là những thứ nó cứ biểu thiệp tới trở trên một tay phạm khai một tay tiếp đầm bấy bà coi lại cả nát ấy thì sật dư nâng ai khai tới chia nhẹ sao chịu bà chẳng ở lấy thằng ấy đi nó cứ miên phật mình đứt hai rùa con nó mình chụp luôn thau mới con tái còn nơi miên mình đứt bay cái chân mình đứt hai rùa con nhưng mình chụp luôn nơi đi mình phía nó an toàn thử tài bàn đấy con từ tua hai rùa con hơi mình đang giật ca chặt chay sẽ chiếu nó mấy tí cứ mình chụp luôn cứ an bàn từ một cái mà không tha nâng là một đạo cũng nọt rồi và màn cho nắm mà cho nắm tiết được pin cho nắm tiết bà riêng mình tới mục tế cua tại đồ quạt tranh là mày đây là thay máu rứ có mình bạch và cái vẽ và đâu ra được tiết đi chăm chứ được bằng đất thì học mỏ thứ tê rứ dạ bằng đất để mình mà được phía máu nên là bấy ký từ tua prạ khái tua prạ và thóm chỉ nhận sào chiều dân dương của tớ tại khách khóng thưa cọp khăn ở đồng bình bình thân thì đi dẻo vậy nữa cọp khăn nhẹ dẻo chiếu bởi nhẹ dẻo chiếu tập là khai con trởn chương chương mình tây thom mà đam tích con chương mình tây nên cọp khăn và mà đang hái hái miết prắc ở bờ thom sao chiều ấy còn anh đang bảo mình thử cho con mình đặt ở cọp là khai tích hay màu đấy cứ thay dương xì đẹp khai xuất rồi nữa chắc một vẻ khai tích tiết con mình một thứ nhẹ đấy nhớ sao chiều chẳng dư nâng tư khách khom bạc cát chứ prác ô bạc thâm xâm rắp cọp khăn nhẹ sao chiêu bạc dư đại prác khai có tư tư phú chiêu mình tư thoa mà đá hơi miên ở đây bộc sức bắt đầu bộc sức ấy còn mình dùng luôn là mấy con smart chất phư nhẹ sao chiêu bởi vì tìm mùi mùi cứ chiên tầm mục bán thì to là miên bị chạy bởi chiêu cho phú miên bởi chiêu xa nâng hình chùm hơn chẳng bởi tìm thì mình toàn áp hiệu quát nhưng xịt lạc bao kê ra một cái chương đương kia xeo chiếu máu nhưng chẳng mà tôi phó lên một bài rồi chẳng mà kê thức bạp dương kia chỉ đạp bên oi dương tôi là phó lên một cái cọp dương biểu này biểu lúc bất tế chìa cập phong áp vật tích nát đà chiên phót lạng đó thầm lạc ca chê xeo chiếu hồn ánh chê bạc cao rút bổ môn một chiếc xa thầm mây bạc cao ở đây phải chạy một chiếc thầm mây nên bạc cao ca phó lạc thầm mây bạn tái viết phơi đá với nó chứ ngài bạn thấy như thế là khơi chẳng mình bắt cá mình đứt mau thì mẹ ta anh ban thì nhà bắt mình đứt
bật chàng chết đi bật đứt nó thấy thứ ấy khá bán nên thấy thứ ấy khá bán chẳng hỏi là nó như thật là vô là nó phong bàn cùng với tiền từ một bàn hỏi bọn bật đứt cầm rất con mà đó là nó cố thân ạ xung cung chiêng khăn chiêng nơi ca là dưỡng ọp như bật đứt với con tin bật đứt hỏi thứ ca tui bán ấy ta là thuốc kế đặc nòng kì chứ bộ con cầm rất con đó là phong chúng con đặc nòng từ ta mà xây con được khơi nữa ấy. À, nó cứ chụp lấy mũi rồi cứ cứ trơi tay bật cao lên mà nó phiếm nó ở việc cua sạc xong nó thầm nặng nó bỏ dở nên không cũng rất bị chia sạc bỏ dở đi vì thà ba Campuchia còn cả đất non bỏ cọp đòi cái tệ mình đất nó bỏ thầm lấy kẹo mà thà na vào đây thì chưa hôn xài nhiều năm tây này phải chia này chạy Campuchia bằng to bắt đầu ăn thì phiếm cua đòi bị xài ở rồng đã bây thần ní ở ban này cả con sang การปกครองสมรรถภาพทนเทียมมนุษย์ประกอบด้วยคุณภาพหนึ่งสมรรถภาพผู้อ่อนซ้อมซ้อมตามตุสนะได้ท่าการอบรมล้อเชี่ยวกลเศร้าดอกสไลนึ่งรอดปัญญาเศรษฐกิจหนึ่งสังคมจิการพัฒนาตัวไปเชี่ยยืนตัวบ้านในจุกใจกลัวกัดสังกอลนองวิสัยอบรมก็ลองมองก็ได้ก่อนนั้นมีปัญหาประชุมทมทมมวยจมเนื้อเทียบในขนมวิสัยนี้ได้เตรียมที่เอาเมียนการรักษาเชี่ยวตอบตอบหนึ่งเชี่ยวประจำยังเคยท้าบอกยังหอบสมบัติพรในขนมวิสัยเอาไปรู้ว่ายังเทวันเฉินนะได้ในในโจมเนี่ยลดนั่งเทือสลายเย็นในตู้เตียงตีนั่งบานเราเกี่ยวกับปอนขนองให้มันหอบปอนตุ๊บไปนะหอบปอนขนองจะการรู้จมไหลตัวถ้าดังนองเซ็งเซ็งเทียดกับคอมเซอร์สลายอยู่ไหนรวมเครื่องคอมเซอร์สลายบอกว่าเจียเกียร์ขนองนั่งในตะไคร้นั่งกบานนั่งเจียเจียงจัดสับขนองเลยอันนั้นจะการรู้จมไหลเนี่ยรู้จมไหลประกาศก่อสร้างทุนเทียมมนุษย์พอดำใบเมียนได้เห็นเรามาสเตอร์บันเด่นนั่งเธอเห็นปีศาจโง่บันเธอเห็นปีมาไตลางมาปะทอมลางมาหมดจุ่มลางมาอะไรเงี้ยดำนั่งchứ cá co sang thôn chim núi tới tới miền sơn la nơi đó nơi tam khung tam sọc cô hoài chúng chúng non cá trong miền mà sọc cái vùng nước miền sơn la cái lại cái mũi sơn la trong miền đó nơi mua đủ sẽ lấy cái vùng đó còn cả lời đi nơi sọc nắng cái vùng nó khung cá tam mũi khung mấy miền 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 sơn la nó sẽ lấy buồn mà khung á nữaในคำเตยสมโพธิกับมดมาคำเพี้ยทางเมียนบุญมาคงมันมาสก์เลยฉันคือยึดบ้านยึดจตุระคลังหน้าในกรุงศรีอบรมหายบ้านถูกตัวจุกเฉยเฉินอะไรเสียยึดจีมันชุ่มกับรัฐมันชุ่มมันตอนพูดสมาคีแม่นปนแต่ก่อนเมียนเนี้ยได้หายท่าบริยันนะเนี่ยในดูดปากไก่คลังนั่งเมียนไหนในยึดเตยประลองกันนึกปัจจัยกับเงินเสพกายชอบยังเติมพลังข้างฟิสิกส์ข้างมัตติมัตติกให้ยังเติมพลังข้างไอทียังกระลองม้าแล้วมีบรรยากาศคลิปสายยังสระปัจจุบันสิสไลอย่างนี้นุ๊กแล้วก็นึกเสนอสลาปฏิสานิองค์การไมโครซอฟท์เกี่ยวเรื่องปีมาร้อยปฏิเชียงมีนไปกับจนบุญเมินเนี่ยเชียงขโมยนั้นวิจอบเลยปีมาพบโลกนั่นไอทีการไอทีในครั้งกับเราไปจนเชียงมาร้อยปีในแต่ไมโครโซฮิบจอมจึงยังเคยนี่ทางกูบาลยังก็คลางคลานอะไรนั่นคือไมโครโซฮิบจอบเลยปีเมตไอปรักยังการในก่อสร้างทุนเทียมรู้ได้ยึดเถื่อการในประกายนั้นเปิดเหมือนเถื่อการมันปีนี้จังนะเถื่อการประกายฉลาดนะยังในจู่ลูกลึกตึกจัดปุ๊บลองเมื่อนาจบอันนี้นิติอาเอาหยิบจอมตื่นวิบียนสันติเพียบยังในจู่ลูกสมัยนาตัวลึกตึกจัดไทม์เทียบหายใจบวมเทียบบางยังชาวบ้านไอ้ชาวบ้านนิตยาเนี่ยไปเชิญเอาไปมีมือมุตนาพิบิธามาเกี่ยวกับนิตยาบ้านจุก
bạn tôi chơi luôn chụp lấy thằng nào đó về miền sơn được phiêu cho mỗi một ngày chú nên bạn buồn bạn lui bạn sản phẩm IT thì mẹ phá những thiết chẳng chỉ một là phiêu được thực chất ở cùng mà dụng cho những người dân khát khao mà dân to thiết nếu mình được thực chất ở một đứa ấp cái đấy được thực chất ở một cái chẳng là lấy cái gì tôi sản phẩm tiên thăm mấy, tôi sẵn lạc sai thăm mấy mà nó cầm chia dưỡng năng lực tế phê phê dưỡng năng kia ai mùa ăn kia nước tất chết là nhạc bà kè ra à lấy sạc con phiêu bụng này cầm cho càng là khắp buồn chân bà tế mùi mùi bằng ai hồn hơi ta anh thì ta chụp kê chụp anh chở nạ bà chung thuê phía kì bà tế mùi là bà tế mùi bà chung bà hút phía kì là tí hoa diện tới phụ chung cọp khăn ông ca sạp chi chiết phụ chung không cọp khăn ông ca này anh có này là miền IPU miền IPA hay mất phụ chung APA Asian Parliamentarian Assembly tụng chọp vậy anh ấy chia ca thu chùm rõ chân được bây đầy châu tay thư ca cho mỗi khí là anh dây ở kia sạp đập mà nè mà đó mà chanh tu sạp nát kia sạp với kia đăng nè bà cài đi nè mình bà cài mà chúng kỳ họp ăn này cái kia với cặp phu này cái đấy, buổi chiều chơi chơi này kia, tập xây dựng lại cả rùa muối, coi như xây miền này cái đấy, tập chơi nhiều bò một kia bạn, bữa nay ăn cái tập chơi nhiều bò lấy cầm rắt rắt đó cái đây ao cái tiền đang ao chôm đang thiếu, chẳng hạn nâng cái cầm rắt chẳng đại thôi ao chắp bọc hòm ao bự thì muối cái miên mà đi bọc cái, miên đi sập bọc cái. Miền mình trai bằng cái để tới tầm nàng chứ ASEAN nó kia xóa phung tam tăng mà thò mà đá đấy nè nên ông bà ra phải chung mượn rộng băng mình mệt phun lụi ở văn tới kế kê dơ ở văn mà lụi dương kia xuống đó bê dương thời ca lụi ở văn dương tới kế chụp ốc xạ trởn để xa ấy để xa bê kia ọt trong tính kia bà cái rưỡng mỏng mau bình chênh cho ấy bột sờ cảm ơn miền sừng hướng ấy sừng kềm khối chua mà lo mà à khối chua mà như khánh như châu tới cứ ở đây châu luộc đầu vị thì mình dễ hướng mong quân ấy dễ hướng phải chạy cái tiền to là những soi tới ở tới bàn kia ở châu thò nó chọc vào những tệ thì giờ châu tới luôn lấy má nó khôi ỏi anh nói được cái NTB non tariff barrier อันนั้นคือสังเครียมมองสังเครียมเศรษฐกิจสังเครียมเป็นกิจกรรมมองจิตใจเครียมมองเนี่ยนาปัญญาเชียงนาปกายเชียงนั่งเชนเนี่ยจังเชนเนี่ยกี่โอ้ปัญญาอ้อยไปตีกี่กี่กาปีกรมพลเชียงกี่กี่กาปีอะไรเงี้ยเป็นกิจกรรมบอกกี่ให้บางยี่จิตใจเชนเนี่ยกี่อ้อไปจังตัวแต่ยังมีมันไตรได้แก่ทำ motivatedmotivation này đã chất khăn món thật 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 chất chết chứ tuộc như các bạn ấy thì mới ai tay sống như mà ăn phát bởi dòng ông mà ra lấy cái chết bị hướng connectivity co sang plur tê plur rư co sang plur sổ mật phai sổ mật plur sổ mật sổ mẹp cắt vì ạ gì tất cả rộng plur tê plur chẳng cái cú plur chẳng bởi dưỡngmình tay dương một cái dương ai chỉ chết một cái thưa ơi cái chưa dương bán nhưng cúc máu thưa mấy ơi miếng phật phải giỏi sống dương bởi dương ấp một cái xây một cái thì chết cho chết láng sẽ đập tam kế cái cúc viên dương bạc nên cúc cho cúc láng ấp tròn sống dương lại thưa nhé chẳng hoàn tha sầm mai ở đây đi thử miên sao là thoát thực chất mút mút cà phê phật phải giỏi sống tí hơiปัตย์มันต้องครุกรอนเตรียมเมียนปัญญาปาธีเมียนจำแนกเช็ดดังแต่ตัวปลาปลาบ้านในรัฐพอลในการสร้างชีวเซมเซ่พอเราสบนะอินเทอร์เน็ตก็เมียนเฟซบุ๊กก็เมียนสเพอร์กิฟไซต์ตามมากซินตามบริเวณกบใบยางอ๋อคือซีซองหรือรัฐเพียบเลยนั่งอาซาให้เจสราชีวเลยเมียนชีซากในการสร้างชีวเลยจะอะไรนึงบางแบบทำไมบางยังนี่มันดัดในยังหนึ่งมาสเตอร์นี่ในยังพวงคอมบางยังนั่งคลังเมโทโลจี
ការដែលរុស្ស៊ីនេះគឺវិធីសាស្ត្រក្នុងការស្រាវជ្រាវនឹងចេះទេចេះធ្វើនឹងឯងចេះប្រើប្រាស់ចេះយកទៅនៅក្នុងសកលលោកមកប្រើប្រាស់បានទេអញ្ចឹងគេសម្បូរហៀមហ្នឹងប្រើយើងចេះមកប្រើនៅរដ្ឋអញ្ចឹងនៅរដ្ឋអញ្ចឹងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយអានឹងខ្លាំងណាស់នឹងការអប់រំល្អជាកូនសោដោះស្រាយនៅរាល់បញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមកិច្ច មនុស្សតំណាងដូចគ្នាអញ្ចឹងតំណាងប្រទេសមួយមួយដូចគ្នាអញ្ចឹងឧបមាថាទៅប្រជុំអីប្រជុំពេកទេកព័ន្ធប្រទេសមួយមានគណៈបព្វភូបួនប្រាំនាក់បួនដប់នាក់អញ្ចឹងទៅប្រជុំទៅដល់គេជឿរើសធ្វើប្រធានគណៈកម្មការឬក្រុមការងារនៅក្នុងហ្នឹងទីមួយគេហៅតាមប្រទេសហើយជានយោបាយតាមតំបន់ប៉ុន្តែទី២គេមើលប្រាត់ភូហ្នឹងមនុស្សហ្នឹងធ្វើការអត់ បើធ្វើកើតចំវិញយើងក្រោយគេដាក់ប្រទេសផ្សេងហ្នឹងព្រោះយើងរើសយើងទៅយើងធ្វើដឹកនាំយើងអត់កើតឃើញអញ្ចឹងខ្ញុំលើកឡើងថាធនធានមនុស្សហ្នឹងសំខាន់ណាស់ធនធានមនុស្សសំខាន់ណាស់ដោយការប្រមាណឆ្នាំមុននៅពេលទេវភពលោកហ្នឹងមានគណៈបព្វភូច្រើនប៉ុនមានលោកស្រីទូតឥណ្ឌាហ្នឹងក៏ប្រកែកនិយាយមកនិយាយហ្នឹង គេរឿងអីក៏មិនត្រូវឥណ្ឌានិយាយតែយាយនឹងលើកដៃប្រធានហៅឡើងនិយាយមកពីព្រោះគំនិតគាត់ជ្រៅជ្រះនិយាយទៅគេទទួលបានហើយគណៈបព្វភូក៏គឺលើកដៃគេធ្វើមិនឃើញព្រោះគេដឹងថាអូម្នាក់នឹងឡើងមកនិយាយលើអត់បានការទេខ្ជិលហើយឃើញណាអានោះគឺច្បាស់លាស់ណាស់ណាសមត្ថភាពជំនាញនឹងគឺថា ជាតម្លៃដែលថាវាលើអង្គតាំងសៃរបស់មនុស្សមកតម្លៃផ្ទៃក្នុងរបស់ខ្លួនយើងមកការសិក្សាស្រាវជ្រាវនាំមកនៅអ្នកវានុវត្តនិងការបង្កើតថ្មីព្រមទាំងចូលរួមចំណែកជាធាតចូលដល់ក្រសួងសាធារណការនានារបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការរៀបចំផែនការនិងគោលនយោបាយប្រកបដោយភាពត្រឹមត្រូវស័ក្តិសិទ្ធិនិងអាច បញ្ជាបាននៅហានិភ័យនានាជាអតិបរមាថែមទៀតផងអាដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីអង្គពិធីជាទីមេត្រីគឺសាលាដំសិក្សាជាពិសេសរៀននិទ្ធិការកម្ពុជាមានតួនាទីសំខាន់ចំនួន 2 ធំគឺបណ្ដុះបណ្ដាលនិងសិក្សាស្រាវជ្រាវអញ្ចឹងបណ្ដុះបណ្ដាលខ្ញុំនិយាយមិញយើងមាន Master Degree សម្រាប់ឲ្យ ធ្វើនិក្ខេបបទបណ្ឌិតអញ្ចឹងនិក្ខេបបទដំបូងមកគាត់ហ្នឹងធ្វើឲ្យគាត់ស្រាវជ្រាវបានថ្នាក់បណ្ឌិតផងបើមិនគាត់ជាប់គឺបានទីតបណ្ឌិតផងហើយនឹងជួយរួមចំណែកដល់ការស្រាវជ្រាវរបស់រៀនបណ្ឌិតសភាផងដែលនេះថាបើត្រូវការប្រើប្រាស់ណាស់បើយើងស្រាវជ្រាវឃើញ តែរឿងល្អល្អពី3ទៅថ្ងៃក្រោយគឺថាបាក់ដាក់ទុននៅធ្វើមកណាឥឡូវខ្ញុំត្រូវការស្វែងយល់ពីរឿងនេះគាត់ថាអត់ត្រូវការស្វែងយល់ពីរឿងនេះអញ្ចឹងគឺនៅក្នុងរៀនវិទ្យានឹងវិជាឋានណាត្រូវអានឹងធ្វើធ្វើដើម្បីសិក្សាហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាយើងមានផលប្រយោជន៍នឹងរៀបចំវិជាឋានយើងឲ្យប្រកែកឥឡូវយើងខំសាកល្បងវិជាឋានអន្តរជាតិនេះយើងបង្កើតក្រុម សិក្សាពីពីទី10ក្រុមនៅក្រុមកម្ពុជាចិនកម្ពុជាឥណ្ឌាកម្ពុជាវៀតណាមឡាវកម្ពុជាជប៉ុនក្រុមផ្សេងៗនេះសម្រាប់យល់ថាតើតំណែងរបស់កម្ពុជាចិនហេតុម៉េចបានយើងត្រូវមានតំណែងរបស់មួយចិនហេតុម៉េចបានយើងត្រូវមានតំណែងរបស់ប្រុងប្រយ័ត្នជាមួយនឹង អរ៉ាប់អាមេរិកជាមួយអឺរ៉ុបខាងលិចអញ្ចឹងបើយើងលេងជាមួយចិនចំណេញអីខាតអីនៅលេងជាមួយអាមេរិកខាងលិចចំណេញអីខាតអីជាមួយអឺរ៉ុបខាងលិចចំណេញអីខាតអីឥឡូវនេះគឺយើងមានចំណេញថ្មីមួយទៀតគឺពង្រឹងទំនាក់ទំនងរវាងកម្ពុជានិងរុស្ស៊ីជាមួយរុស្ស៊ីផងហើយក៏ដូចជាគេហៅថា EEU នេះគឺអឺរ៉ុបខាងលិចគេហៅ EU European Union មាន 28 ប្រទេសអាចរុស្ស៊ីគាត់ខិតខំណាស់ក៏មិនចង់នៅឯកោតំណែងទទួល 28 ប្រទេសវិញ
Chúng ta có cái EEU, Euro-Asian Union. Nằm hãy bị cho mốc tục cắt, tục tôi cho mỗi đường ở đất phố rộng càng lạch. Chúng ta ở Campuchia dưỡng hướng bằng rừng tùm nạn đồng đồng mỗi EU, bạn ấy bằng rừng tùm nạn đồng đồng mỗi EEU, bạn ấy. Chúng ta đang bận quy nó khứ chứ nè. Vì thở ca sao chưa từ lúc từ lý ấy nè. Nâng ấy chúng ta để riêng được khi chúng ta khắc không thừa nâng ấy bạn. Nếu chúng tôi ấn đi thơ mạch chúng tôi Campuchia Việt Nam Lào cũng đặt cô ca để nhà tổng nhạc tổng nông xã bắt ca mất tập hiệp nâng ở thơ mạch Việt mạch. Nói chúng nâng ấy khát ấy. Nói chung với chúng miên ấy, chung áo với chúng miên ấy. Chẳng không khơi nữa với tư kế rất sắp phía cái chờ nó phở phụ chia thàn. Nên cả nào đặt cầm hữu cho bác bì rất thảo hàm bảo, rất thảo bảo tới. Còn hiệp trong một phía ra có lọt miền này chùm nghĩa dưỡng nó chưa đặt tư. Mong lùi ôi và chia thàn vui ra nó sắp xa nên không, rồi dạ phê bây khai. Bây khai tới tới thư bắt bằng hai những cái sạp. Nói cái sạp rồi cái thân thái. Rồi chúng ta lo cho mình lo hơi bằng cái trò cho bạp nè. Chẳng là cái xuống dưỡng là cái thế giới cái xuống xem xét cái thử ca xoay như là nâng đây. Còn nơi cái xuống ọt miên và chia thang xong là mình sao chiêu nâng tí. Đó là cái hoa cái xuống ca thế ọt miên và nó ọt miên và chia thang xong là tùm nó ọt ra chia tí. Chẳng dương miên và cá dù. Còn tay thử gì trong thay dương toàn khăn này. Chẳng thể là một ngưng thì mặt phía bao nhiêu nó hơi khăn. Hơi cồng ta vui nhưng ta sắc xa thì cũng được ổn một tí. Thông thông nó như mình sắc xa ổn. Chẳng thể ta cháy cồng nên nó cồng cầm chi chân sắc xa thì khăn rồi. Cồng cầm chi Việt Nam Lào sắc xa thì khăn rồi. Cồng cầm chi Ấm Rích sắc xa thì khăn rồi. Cầm chi Chí Phân thì khăn rồi. Nếu bởi tí mùi mùi có mình nói khăn mà xoay bác khuất. Chẳng như thể là vô lại ổn hữu nè. Chẳng trong cồng ca nghe nơi khăn ông chia tham tầm nẹp nó ăn lại chiến nó cứ chiên một kia thở nơi khăn thở nơi khăn anh lấy ở kia bọc thầm mây tiết này thì thấy cá nó cứ chết hào vậy đó là hào dương nó bắt đo tục ở quạt nó mới thơ ca bán xì mời ấy ta xê chân chia nên tu sân hào ở đây cho mình rồi trầy mình chẳng mau rồi bối có ảnh hướng nào là ó xeo chiều là ó bọc bông sắp hơi mà bọc bông sắp hơi mà lấy chấm sắp đạp đi bật chụ tù tuấn nó chứ ta có số ọp rung bọt khom bật dù là kháng năng bì hướng mơ sắp hơi rít đính nó lệch tuyến nó vào địch tị rìa ở mấy ta rít đính nó cứ thả năng chìa bọc phúc chùm này vì chìa cực bạp giang chẳng nhưng chôn như thế có thời ca sẽ phơi sẽ chiếu chắc là ba dân xây bị cam chia chân nhà mấy dân xây bị cam chia Việt Nam Lào mà mấy cam chia đi ở mấy đó anh nói đây chỉ là phục sự mẹ sắp sai chậm nét đơn tới tới ở đây dù chôn cầu tiền nét tôi xây bị của thân nặng đây chậm này hai nhà mấy khác vừa lấy giờ chôn những con toàn chạp ở đó mới tha hô ạ vào lại đặng kỳ mi rồi còn đặng năm ở đây sầm lạp sàn ất toàn cục ngay giờ một hộp nó dòng mấy hộp và bật lại để chắp thông ra tờ sọ nhưng mà đại thì làm tham rồi giúp sai đang phần mấy chữ sai đang và phần cái buồn này nữa từ mấy hộp từ cái cá đấy chúng ta nó sẽ là hướng từ chụp buồn mốc cái này chia thang với một con chia lại với chia thang này một chia xa này sau chiều nó sẽ thấy sai thông thông mà chờ mà đang bay chỉ chốn con ăn tới cọp miên là tập hiệp cà phê sọc tập hiệp quát, cha đấy những khơi ấy chủng ngư, chư cọp bè, chư thau, chư bù viên, chủng ngư ở đây nhờ hepatit, chủng ngư con xe chở nó nẹt phát không bay, tôi mà dụng sam sấp chia nó tức nổ bài mà, anh nó cứ hướng hộp chọc đó, lấy hộp chọc. Nhưng trong mưa phải sọc phiệp mới tham nhân thể hướng bay ấy là mấy thay xa sọc phiệp luôn là o. Tì muối tới chạy hộp chọc.
chế hộp chọc mà thôi, ôi ta miền đôi tinh mà hộp chanh mà hộp chọc tới sống phiếm lo mà hẳn chẳng hết nè. Hộp chọc miếng mạch. Hộp thấy chớn sống phiếm lo chứ nè hộp sạch. Hộp bà lái chớn càng là lo tiết. Vẫn tới bà hộp cho mà bà lái được trong giấy mình bà lái trăm năm. Bà lái ở nâng cứ thà, mình lo tiết ở nâng cứ thà chắp tới thàn đi biên nè nè. Bé thách con này là con tôi mà dùng bay fly, sáng sắp fly, tự nông ai em này, mấy cái mày. Anh nói hướng dùm này hả, nó tạm tăng ná. Trong thử lọc tư, tôi thử nạ cách ca nghĩa đó, sao nó sang cặp búa, nó tăng vì bà mán phải cho năm môn á. Cứ kiếm nhân xây vá cái bồng của giáp lên tên. Hàng restaurant mua đầy đâm lụa bài hay miếng sâu nó nâng cọp thử nó cái ai miếng sức bật mà. Bởi nâng cái thà nó ai mà nước cắt ở bóng đi xít. Sâu nâng. Nhưng chẳng kì mơ thuộc bình đất ở nơi hà nó khăn là mà nước sâu của phim nước miếng tạo bay giang ấy. Tì mùi hộp chọc ở trong trái. Tì bì đi ở cục. Nên mà ngay ở bàn phần màu cả lá. Và mà dưỡng đây tập hạ màu mới. Anh nó có tổng hiệu mật khúc đi. Nên ngày nào muối thì chư viếng ấy muối nó thì ta ọt đăng khu nè nè. Thì bấy cứ hạt bàn. Nên là bấy hướng nè. Bạn hướng thông như kia và bại như kia hướng hộp chốc đó. Thì mấy ở viên trời sáng ta ở viên thay ra tổng hiệu dân bàn đi. À đâm lô kiểm tiêu ông lô lô sấy. Ông vị trí chết tìm mẹ trời. គ្រឹះស្ថានឧត្តមសិក្សាជាពិសេសរដ្ឋបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាមានទូរនីតិសំខាន់ចំនួន2គឺការបដិបត្តិនិងការសិក្សាស្រាវជ្រាវហើយសកម្មភាពទាំងពីរនេះជួយពង្រឹងគ្នាទៅវិញទៅមកដើម្បីឧត្តមភាពនៃរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាក្នុងនាមជាស្ថាប័នសិក្សាស្រាវជ្រាវជាន់ខ្ពស់របស់ជាតិនិងជាគ្រឹះស្ថានអប់រំថ្នាក់ក្រោយឧត្តមសិក្សា ក្នុងនេះរៀបនិស្សិតភាកម្ពុជាត្រូវបើកកំពូលការសិក្សាស្រាវជ្រាវប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់ដើម្បីបង្កើនប្រសិទ្ធភាពនិងប្រសិទ្ធផលក្នុងការបង្រៀននិងសម្រាប់ផ្សារភ្ជាប់ទ្រឹស្ដីទៅនឹងការអនុវត្តជាក់ស្ដែងហើយលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវត្រូវទទួលបានការលើកទឹកចិត្តឲ្យបោះពុម្ពក្នុងទីនានុប្រវត្តិវិទ្យាសាស្ត្រជាពិសេស ទីនានុប្រវត្តិវិទ្យាសាស្ត្រដែលទទួលស្គាល់ក្នុងតំបន់និងអន្តរជាតិខ្ញុំគិតថាបើសិនណាការស្រាវជ្រាវរបស់យើងមានតម្លៃយើងនឹងខិតខំមកវិធីដើម្បីលើកតម្លៃលទ្ធផលនៃការស្រាវជ្រាវហើយអ្នកដែលវិទ្យាសាស្ត្រធំៗនៅសកលលោកក៏ចាប់ដឹងណា บางแห่งมุ่นในอัปสราគេផលិតសភើមួយបានអំពីក្រមប្រតិបត្តិសម្រាប់ការពារប្រាសាទអង្គរអញ្ចឹងអានឹងគេថាល្អមកពីអីអប្សរាគាត់ស្រាវជ្រាវបានបកប្រែអំពីសិលាចារឹកនៃស្ដេចម្អងពលាមប្របាទយសោវរ្ម័នសតវត្សទី9 ដែលមកសាប់លោកសរសេរអំពីរឿងការពារប្រាសាទគ្រប់ប្រាសាទវាមិនអញ្ចឹងបាទយកសៅរំបានលោកសរសេរអំពីរឿងប្រាសាទជាអាណាខេត្តរបស់អតិទេពរបស់ព្រះអញ្ចឹងមនុស្សត្រូវគោរពបូជាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចខ្លះមិនឲ្យនាំឆ្កែចូលប្រាសាទ มันเอาเสียเปียจำบังโจประสาทมันเอาสเปียดาวโจประสาทมันเอาใจคลั่งน้องประสาทมีหามเฉินนะเราจงโขยลูกเลือกเสียท่าขยมส่งเลือกใดสมเปียองวอกนึกธรรมดาเพียงมากสัตว์ลูกมันเสียจังให้ปานนี้ลูกจ้องสกัดทุนนะพอเลยในอัปสรายังมีเนี่ยได้ใช้เบาะแปรสังสกัด เบาะแผลปัดไรหนึ่งเบาะแผลขมายโบราณก็เบาะบางเรือนนะยังก็ต่อคืออย่างสารจารึกนั้นก็ได้มาเบาะแผลเสียชีวิตเสียใจเชียนในเขตประวัติมากกว่า
nhật chống sống sống biết ông vò đó riêng vùng xa nụ vũng đó mình trầy tròn khu mình trầy chá tu tới nâng bà chìa bà rạch tầng ọ vò ở ấy vò sống đạc toàn là cầm cho bốn nhạc đá mình cử rục anh à khai được bọc bệnh bà xa nâng đông thà anh à khai được bọc trong giới trưởng đó anh thằng bị đau mấy lần và lại mong mong làm rồi dịch được chủ chất và co giám sát vô đủ vô tha phía là cách bọc và ông nó vượt quân bê này ca bia và tê thông là vương là với này cầm ao kia mà chỉ liên biên ca bia hơi thở áp bị vọt và tê nâng ao bị chân thì mong nhầm hơn dân được vô tha và ọt miên phía thì tê mà chú ý tê thường cả tê chúng ta bây giờ tìm mọi chuối thương mách thử xong làm nơi tháng thoái về à thì tìm dân và sát cho anh được bởi thà anh ác hết rồi bỏ à thì tìm rồi bỏ bởi chúng ta xong đã đã toàn là cam nó xong xong được tay xong phía hồng vò đi chứ vùng xa được vùng một trái thông một trái tôi chia bỏ rớt đã toàn là cam lên nhé đài mân cử rút lùm anh ác hết rồi bỏ bởi bà chia ri cho vùng tôi phá miếng mà phải sẽ lạc mình đang sẽ lạc phân má này phân kinh xe không chẳng miếng phải sẽ lạc bà chia mình trái thông tôi phá đọc sẽ lạc bà chia mình trái tối phá phạm sẽ lạc bà chia bà chia phá rốt thông mà ra phá bì nấy phân phá tất nhiên tập phẩm án cả mà cả miếng bọn ta bỏ ọt lùi phá thử mệnh chúng ta nâng mưa rất khơi là chúng ta bắt bà khoai bà rá nữa nè bỏ ọt lùi phá trời dốc rồi bọt bọt lửa khổ nồ bà chạp cho tôi ọt đế như vầy mà nhưng mà con chân người ta thì cái tiền ôi cho tới đặt đế cái ấy muối đọc cái áo chánh vầy phải cụ phần là dù máy sự tập thì mọi thì phải muốn như vay lấy khnòng nhiều lắm bắt bắt lấy khnòng chẳng riêng lấy ra thỏa nắng toàn là lấy sai từ bao nhiêu mới đi nhưng mới bắt đây khác nơi lại xa đó lại nè đôi sang ở Pua rồi Malaysia nơi sang ở Pua cứ toàn đẹp miền sang ở Pua phá ở cái khá chứ phần mà lưu thả phá pram bót ôi nó cứ thả bạc sọ phầy thì Pua pram bót nó cứ thấy chậm như tới cho định được cái ấy đọc cái áo trên đó hơi nhẹ vay đứng chỉ nhẹ phải chạy cái tê khẳng vay vô bọt máu khi bọt bằng tên bọt phân từ lưu khó như hơi miền tệ bằng nét trăm vua ông má kia cũng đọt tha trời trút trăm mm chẳng vay cho việc trút ta mà bọt bằng nâng chẳng vua mơ bọt cục phải ăn mai tế vay bằng tiền hay là mong cục phải ăn bọt ai không chăm nó cao thoải mái tân tâm thì lúc đấy không bao giờ mình càng mà nói về mọi thứ khó chịu bắp hiểu bật co cho mình kiên tân ta xây dựng bắt bóng vò đi còn du thà còn mọi vay còn mọi vay à dù chuôn nâng đi còn du ta xây dựng bắt tới với sông tô tới tới ăn vọt chịu bắp sang ngọc phù chắp vay rồi sai thọ được cái mưa điệp chứ nó Malaysia nó sang ngọc phù nó ăn vọt đấy hoàng hải ăn vọt vọt được non nữa hay là trẻ đất ở xe tha chạp vay ấy cái đó thì là dùng bót bót được không nào anh nó phải chứng minh là anh bót ất tiết tha thứ khóc màn màn bót có màn màn bót ấy chẳng như còn là tranh sai ở nâng phliếm vì chia than à dì ở khai bó ấn đía xin ai dô tới bọc bùm xài khi bọc bùm xài áo đặt chia cùng rất vì chia than kì nên đòi kỳ vô thả nâng chí đi khép bọt là ổ chẳng cứ ăn bọt đầy là ổ miên đầm lấy cứ khóa thế nẹp sai đâm bây thần yên miên cơn phiêu cấp vua nhưng từ tư ban ca bọc bông sai cho ăn dọa chiết ai cả xa sao chiêu cua trời ban bị nứt đòi nhận ai cái thế ai cái gì liên quan chuyện là bắt vào chiều nút
đồng bí bình chí ở ban chia tệ phá ma nơi các bộ xa rai bằng thông trời nâng khóa lẹ cả đạo bình chí xa để ai thư ở bác bộ đo ca pra nơi là tập hồ nơi ca sọc xa xa rào chiều lực bình nhìn xa rào chiều cua bà căn chọp chờ nịch nơi cọng xa lạ thô a chíp riêng riêng luôn đồng bí chia viên ở ban nơi ca pra xa nạ đầy rồi bỏ nhẹ xa rào chiều đã tới tiết đời phụng miên đó là nơi bà phúc trầm trời nâng đồng bây lưu cầm bố xoay cho rất đập hiếp khổng ca sẵn sàng chiều. Nhà sẵn sàng chiều phụ cái trời miên trầm lẹt đồng phúc tiền phần này trước đây nâng vị trí xa sẵn sàng chiều từ lùng từ đi ấy bỗng tiền miên ca áp hi vọt luôn chiếc phần trăm tam rỉa ca sắc xa lưu át tạo bọt sẵn sàng chiều thầm mây mây nền ní nâng ca thư bọt bằng hai nơi khổng sẵn sàng sàng chiều xa đồng bây thư bạch trầm bọt đập hiếp chấm nét đăng khăn ông chấm niên ai kể tế nây ca sẵn sàng chiếu rồi bọc luôn trong kết thà dương cua dương chất tốt đại hướng của đồ phía phòng khi ông đưa kỳ tháp em đang mềm mở nữa nè kỳ tháp nét quá thì dương cho bản đất đăng ọt đăng thà này khai phẩm bọt đăng hướng ấy cho bạn loa đi bố ấy chua là cái xe ai phải ông phòng là lá mà là xe ai bàn tay mua vậy người ta chân vô rồi bị phua dương tinh nhà nó ban bên chìa cả đa năng còn ta thưa ấy chôn không cua ba chứ các bạn không khăn hơi mến ai kia thưa ấy bàn tay được mà nó chôn ba như chê nè không khăn như chê chê đôi khi Philippines khi ta đi Philippines tôi đã cái những kỷ lược là cái tháp bị bán thấp cho năm muốn lúc nơi sau kia cứ tập đạo kia vô tiếp bản đất hỏi chua chàng bà râu chàng tiếng thông thông á bản đất đi bản đất luôn hỏi miếng cả này muối là khi chàng xa bản đất nâng và dạ phê khối máu cứ đỏ ọc bình chàng lấy đạo mộng vì phụ ấy công oi miếng bia để chúng ta đi chỗ lực lượng thả bản đất phải không? Chắc mà chúng ta chọn lực của bố bản đất bởi chúng ta ở miền mô tả nạp hiếp cho bản đất mà. Trong bà cả ná, trong miền chủng nữa dàng vốt mòm thả là cả mà hiếp đấy cả sắc xa sao chiêu nâng cả bỏ phụng xa cứ bất chế rung chồng này đó cả sắc xa nâng cơ nộp hiếp nâng cả ập rung nâng Campuchia phong nâng sắc xa Campuchia nâng lưu chạm thả chiếc phong trong phần cao nào trong sông con trô ca nước lăng là bó lúc chiêu bần đất sắp hiệu trà thì cổ tỷ đá và thiên đi bần đất sắp hiệu Campuchia không ca prai khai đi bần đất sắp hiệu Campuchia chiêu sắp tháp ban bà nhà nhiệt đại ách đo bạc xa cô dụ bài chung đi thay báo lưu cách áp hiệu vọt sẽ được cách sắp cung dụ bài nâng cách ca ổn giả chiếc dụ bài rất là bán vì mình ai cắt ra chênh em bị cao sao chiêu chúng ta sẽ đăng tụ tư đúng thế nên cứ tha hướng ấy có khi là xe ọt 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 toàn chê ọt đấy nhạc xe chứ bác rất là bán có ọt toàn chê rất là bán ọt đấy nhạc xe chứ bác ca tụ đăng có còn toàn chê ca tụ ọt đấy chân nơi bê đà nhạc sao chiêu dò nâng mơ mơ hơi sắc xa và thép cứ cái ai cho xây và thay bàn ai cho xây là vậy là thầm mấy chỉ cả kết cụ to ở bọc kỳ bàn nên chỉ dùng này chúng khám đó chia đầm lây chia cun đầm lây ở bọc này sao chiều cun đầm lây ở bọc sao bán sao chiều nên rìm đất sập phía vì chia than bao nhiêu xây xây nắng chiêng đi tiết khi mà cả ná khi ông sống đó là nó xa thả ở đây bình đất sở phía Campuchia cua do kết tốt đã không ca bằng rừng nâng bằng rít chùm luôn bình đất sở phía cha bằng thay em tiết ở bang xóm sọp nâng chạp bởi hát tam đại ai chơi tại bán đang bay chùm rối như dân tu nây ca bằng phênh bê cả cam đào đông ở đóm rồi bỏ xa bằng sao chiếu chọn của ni chân trong bàn được mỗi lượng tiêu không chỉ ra vì vậy đó rồi chúng ta
dân sự phí trai dân miễn tích phí tầm hàn cọp nữa. Bởi dân tôi với Academy bó ký tầm một múc nó ngọp rồi rồi. Thầy dân chớn múc ra, cục múc, nơi phí trai dân tầm tua Carapro chết đông cục múc được ngọt. Thầy dân miễn tà chiêng đọc đẹp nữa. Chân trong ban tương lực tiên không thể ra chẳng đông ra phật thai mời. Chân dân ai dân được nhạc nơi khăn ông rìm dân tập phía dưỡng ở tam đẹp ả nạ bên chay là dương mang cầm nót hơi chúng hiên tí pi dương của ai ở rước dụng nhạc bị cài mọc nhạc là kì bất kế kì miên ở đây như hai thà sản áp lại sản áp mọc rì mùi dương chơi vụ bình dân tập phía bọc bình dân tập phía thông thông màu mọc thì ai tít bình dân tập phía là dương đại là mấy con mà châu hôn mà châu mùi dương nhạc nhóp còn bà ra mà khai con màu mà đó rồi bị khai con màu mà đó đã mấy phần đó là cảm đang cũng rất thamay ở một phía cha bao giờ ăn từ input riêng ban ấy output toàn miếng là ấy châu mà chẳng bằng những chênh tay lò bỏ ăn miếng ấy châu khu ban riêng vẫn chẳng quy quy được khơi như na miên khu ban là na tra đang được output đi chẳng biết từ miếng input ở chán mấy ban miếng là output từ mình chẳng không kết hạ chụp hiên tì vui dương rư mình đặt vị trí tùy khả năng mà dự nè bảy nè rư bốn nè rư pram nè kiếm xoa cung trăm tài chui thừa bài bọt ở chạp bán nè hơi chụp hiên tì pí trăm phẩm bán khai khao rư gọi chân nam khao thiết dương chương mình đặt vị trí thả mình đặt vị trí pí mình đặt vị trí thông thông màu nó đặt cái chuyện này chân nam sẽ phải vì mọi năm bay chơi ao tít quạt hay xong chơi các phép thả bay khái tại anh mau mà đó nên là bay thưa xem mình nói chung với nắng mình đặt việc cha giờ chẳng có phải lo cũng rất mau thôi thôi hay như mình vừa tăng cái đường ót đi nhưng còn từ tour cho máu như chai của đất thay tiết nên đôi cổ vọt chắc nè nên như con tour squat thả o chương phát sát để miên nơi ẩn địa. Nhưng mà phục với dưỡng cái tu sản ác dưỡng Brahmanism ấy, nó cứ tam sát sát hân đu ấy. Phần tay nơi ẩn địa này cả lãnh tam cầm nát sát sát hân đu, có sát quát miên phi bầy mơn và sát, phần ọt miên sát nào là ọ phía bình cơ bản thì. Có tự tu sát tha á dạ thò quát, sát sát quát ban màu chiên lăng đo cầm rất khu bổng phất nơi Campuchia. Chứ ông miên sát ai thì có thiên dưới ta là ổ smile cố ấy, ông miên ấy. Vâng. Chân, dương tập tu mà hỏi dương sai bởi đất thay mà. Phần tay bởi dương ổ tập tu là gì sao? Hay dương quý sai bởi đất luôn dương mới chánh. Chân mà khi ông tha, vì thí đi ai thưa ôi công bằng đất phía trai dương căn tài miên. Đất tập hiếp chiên lại. Khi miên tìm mua ở dương phương mốc khi ông tha là bây nhẹ các bạn buồn nhẹ các bạn phải làm nhẹ các bạn rước tây khăn ông vào dương sân nhẹ để miếng cướp nhẹ đặt mặt mình chô chía mình đứt phía cha thay tiết anh dương miếng mát đấy đọc bay đọc uống mát đọc bay thì mẹ đọc bay nhẹ anh lấy đọc bay nó mình sẽ lo tiết mà phải ăn phải như đọc bay rồi đâu mấy phần phần máu là máu như đã cam chi con nó máu của chung thế gì ứng đi là mấy con chui dùng dụng con xéo chiếu không con máu phải lúc máu của chung bồi dưỡng mà chúng ta thấy chắc bạn như miên input trở lại miên đọc bay nên kéo bay tiếp đọc của mũi mà ngày muốn trong chuông mà đứt sự phía mũi màu nắng nên lượng tiền phục trị đa chung gặp chung nhau kiểm su quát tham ơ lấy rìm đất thực hiện đóng miên nhẹ bằng đất thực hiện cha mà án nhẹ sao chưa mà có tham miên đất thực hiện cha bằng bảy phần nhẹ mà hai nhẹ sẽ chiếu quát chiếc mà mơ nhẹ chúng ta cho miên bằng đất thực hiện lấy có tham miên sẽ có xe lại pì sẽ có xe lại mũi đọc pì mơ nhẹ nhìn lại chân đó là chân thông thông nhá dù có quát chìa bật thiên bật đất phía chân muối còn mau tu sản lạc cách ấy quát chui dương hô hai đấy
Còn con chết lại con mới đọc bì mơ nữa, à mới chết đây bằng bà mơ, mấy mơ nữa. Vâng. Chẳng có thứ ca bà rộng rá mà nó thứ ấy, cái nhớ. Còn ta bà mình đặt ở phía nơi ở rộng của người thư đi, mình thư ta sẽ hào chiêu mọ. Chẳng miên bà đặt ở phía mỗi là chúng bà lẹt nơi bà ráng bàn thoai tít. Mình đặt ở phía cha thoai cô na đấy. Cô đã dùng hàng ngày lắm. Vâng. Chẳng lý chí chúng ta cho chúng kết thả ca phổ rừng rồi bằng đất phía bỏ dưỡng từ chúng hiên tìm muối dưỡng phổ rừng rồi bằng đất phía cha như thay một chiếc phổ rừng trang phạm mán phổ rừng trang quân hợp hiệp. Chẳng bằng đất phía cha dưỡng bên đây thân nhạc để chết ra chiều hai. Chẳng có thời ca ta input máu tiết đọc bây và to ca ra chiều nắng. Nên chặt tăng công sắp xa, chặt tăng công sao chiêu nó đầm bay chiên từ bụng. Chẳng đầm bay cầm ngất đầy miên máu, và tua máu chỉ input nó với thời tầm miên. Bụa đầy chát chát và cài nó. Nó sạp bụa nó như vậy mà máu, máu cứ chẳng đánh chớ nó. Nó sạp như vậy mà yên khơi hạ đôi chứ khơi hạ tu sạp với say nó lưng từ bụng nhờ. Bà nạc là như vậy mà máu ta như vậy cho như vậy lắng, ọt lịch ấy lịch tập hào mà. Anh chàng thà nó dưng tới kết cua nó lên chứ. Chúng rong bầm bay nè hai bà nạc xong mưa ca nghe về một toàn bao cầm rắt. À đây nạc bao cầm rắt ôi muôn mà. À đâu thà bao cầm rắt bay nè ôi bầy nè, bao cầm rắt muôn nè ôi muôn nè. Nè bộ má nó tục sần. Nè nhầm thà thơ chúng ta ôi khơi chiên từ mục thiết hai. Ôi miên nè bà đất từ phía cha thông thông. Kì màu ở mạc bay khai mà rong nhá. Bay khai thì màu mà nè, bay khai thì màu mà nè. Hỡi, màu đó cứ thư khá thật là chỉ mũi nâng nâng từ phía cha nhưng chỉ mũi nhận sao chưa dừng. Nhưng không xa là bó thư ban mà đó nó gặp ông chơi chơi khá Pakistan. Nơi khi đó ông con sạp, ông con dưới dưới sạp mà mau phim bóng cứ nhẹ nhẹ là sao ra là ồ này. Vậy ta cứ mẹ cũng nứt mấy mấy trơn món này dưng chắp và phục vì nâng nhưng mà to kết cụ tiết. Nên chẳng những ai chạy tôn hổ có phê chân thiệt nó chỉ vì thi muối cho chúng viên đã thở đa thần mục. Chúng muối khi nên đi đáy trong cả nà trong cả sông châu rùm ọp ọ xa tơ chấm phua. Ôn ôn muối muối chỉ chạy liệp phì. Đáy tật tuốt ban sinh nhạc bắt sạc một đất tiếng ha sắp của bầy rùm. Của lời thà nhạc đầy cực sọc. Là bây giờ tôi đó nên tham ba là hàm bấy vậy. Tâm tâm năng nít trong sông lương tức chất ở chơi đi phi bằng đất như thế này nít. Ở bằng to thôi ca sắc xa sao chia bằng thái một tiết. Đấy hai thả ca từ tôi ban sở nhà bắt bằng đất cứ chia chúng nó chập đau người ca xoay sắc xa sao chiều. Chẳng nít tam rồi nhé ca bọc bông khăn ông tư niên nó bổ vọt và chia xa. Cái ca sắc xa sao chia bằng to chẳng nít. Mình trâm tay chui bằng cơn và sẽ tập hiếp ca nghe chun sẽ tháp băng để khuôn bằng rai ca nghe và nói đi. Phần tay cái ca đi có rung trong này giao sông khăn phong đá đoàn ca lưu cầm phố con tập hiếp ở phố mình bỏ dường. Khi nhóm môn đừng khi nhóm chun phố ở đó mình phải khắc. Khi nhóm cứ thả lấy dưỡng cọng mình đất bỏ dưỡng đi. Trong dây mấy người miền bằng đất Hà Rục có nâng bằng đất bằng thầy. À bằng đất bằng thầy chứ tôi tu trang sẽ có lúc lại nào cứ cái bằng này. À sẽ là bằng thầy chứ cái chứ sẽ là ọt bằng thầy chứ. Chẳng dương nâng nơi sau nâng Hà Rục có một dùm luôn. Chẳng trong sửng nông phô tiêu khu trị đá cứ thay dương bình đất cả nơi nhạc nơi sau nâng. Hơi thư phèn cài gót và mang khai thử đặt ở dương và mang khai thử đại ở dương. Chẳng mà dương thư cá ớt dương chui ọp ọ xa tố gót. Đó thì nhà bắt một đất để gót thả thiệt. Dương xung lót đạ và sàn là viết bì đo. Ba bộ gót mình thư cá tí à nó phép tha dương xong phải chọc ở hai đường co quá tử. Mà đường nát tí mà tụng nó đầy thư bạp kinh thai mà. Túc ở kia thứ, ở kia mình chè thứ. Chứ mà nói riêng mình xuống chất ấy nè. Nó bay khe tiết phải chọc anh nè. Bà, một thằng chắc mà thả nó đã phân cài quá.
phèn ca nó mở đạn làm bay thứ ba quát đấy đạn làm bay chui quát ao quát chiên lại và ai đó mà mơ tới cái lại là tôi to ao mao xua gì mao xua mà đất phía cha mà chụp lúa nó cứ ai chui quát ba mấy chẳng những chân trời tài kết cứu vì cơ mà hào rụp cọ và dưới này chụp bàn luôn tí pi dương ban và cơ thân đạn mình đất nó master degree bằng thay à đấy ta ơi đi thập ban mỗi sáng sớm nhẹ mỗi sáng sớm nhẹ trong phút mình đứt anh mặc sơ chở đấy nè chỉ thân nặng này là mồm bia đây là mồm nâng nhẹ phần riêng cầm viên cầm lăng phần riêng nhẹ riêng cầm viên cầm lăng riêng này chân khi ông sầm nông phố à đom chung sầm bún đại chỉ nhẹ từ tua đó à đấy trong lưới than hốt à đấy toàn miên là cọc khăn cam vịt vòng curriculum miên nói curriculum nhà nó xong update thì chọc từ update thì chọc bây giờ mà xong sai thì không được liên chứ một khi liên nó cái ăn miên ăn đang cái cái lòng món rồi mà à lấy tại đập xong sai cái cái lòng nó lại lươn nó bà hơi xong chia viên cả này vừa nói dân thứ đi chụp lại lo chán nơi vì chụp lại làm toàn lo chẳng như thấy chia viên này chụp lại toàn lo nữa nên vậy cái này hơi đọp vì sao ăn miên chụp lại khoa khát đây được tìm mũi từ được tìm pi nó ở lò chiềng nên được tìm bay lò chiềng được tìm mũi thiệt phần được tìm mũi đấy cứ smart phép lò tra ơn chiềng nhẹ mình lò ngay nè phần tái như khát không tham tiết nên nhẹ cào ấy nó cứ là không thừa lò chập đại ông không xuống nó tham toàn bên cửa cái lông thấy ngày nâng chân xuống rồi nằm không dùng buồn đi chân tới thứ update lại chọc hết sóc sai play ca mà bà sóc sai thằng cửa cái lông như chân vừa lấy nhẹ đây nên khẽ nó kia mưa ta cửa cái lông như đang ta con sơ như che ấy cầm rắt như buồn vô cửa cái lông nó tua bàn ọt nên tam ở đây kuka ở đây accreditation đó chúng các curriculum nó kia tới ôi accreditation chứ nè curriculum nó mình chơi thơ nhưng mà nghĩa đấy curriculum nó tầm nghĩa accreditation mới bắt curriculum nó tập tu bản curriculum nó xong sắp được thạo bản định chứ một con hiền cát mà nhiều quát tha một con cát cùng nơi nòng về thì nghĩa luôn từ đó ấy là thường hiền cát có chơi thoa một cung à lâu chúng tục bay khai thì à bây giờ kia cho bạn bay khai nó bay mới... khai vẽ tì mũi để giúp của bay chân năm này làm khai vẽ tì tì bằng hao với áo sa là biết anh nhé cho nó nôn à lấy xong chật nè thà sập nè nó là chật khom chân tư rồi đặt cũng đặt con bằng mắt tha hơi mấy đặt mà khai đi thì do nó ngoài dương mưa khai tí pi do nó ngoài dương mưa khai tí bấy do ngoài dương mưa đặt cũng rất mấy kêu đó nha một kêu mấy một bấy sao mấy ở trên ban này chắc đặt cũng rất kêu nó ở thương ca mấy con sớm mấy ca chun tục thiền à bồng chân thế mấy đá ở đây là chân đá nay dương ở chỗ mà ở hiện thời đại sáng chiếu chun vẽ khai một phim thiếp nó cả nó vẽ khai chở chỉ một tay đi chân đó là ban vẽ khai hơi chỗ máu lên sáng chiếu bắt đầu cái nhá chân việt lên chỉ đang sáng chiếu mấy năm ở trên ấy nhá cái nhá à nó chỗ khoa cũng rất trong vậy à cái ta không kết ơi kết ọt lịch ấy sao lịch thập hầu à nó đo ngân năng rất năng chân người ta thời tái khách không năm mấy ở tranh và chẳng ngày đi cứ trong cái nào trong sông miền thì bò phần đây này hơi miền chậm nói khá để lấy vì cha pha khát nó cứ miền cầm đất ấy cái bị trong ao thì mình đặt phía dương chiên la ở khu ở cái từ tu sửa tha chia sửa tha ban sửa chiếu miền ở đồng ở phía ở cái tu sửa tha chia tham ban sa chiếu chiên mốc nơi con ông bồ đề chiên chạ Campuchia mới sờ con chiên lái kia miên chiên mà rồi nó sọc mai riêm đất sờ phía miên là muối nên chắc là thấy ta nằm một phía chiên sờ con chiên lái cái chiên là nằm sờ chanh pi sờ con chiên lái
Nên đi chia sẻ nông bố mà chúng bố rình tình phía dưới xong khát khóc mệt bàn ảnh năng. Chẳng thay ní nó xong ọp ọ xa tô mà nó tiết chúng bố chơi liếp phí. Hơi có trời tầm biến mô tầm nạng phía luôn đại bán vẹn áo ngày nó chia thạm một đất đấy. Nói bởi dưới kết dịp phía rơi nên sao không ai miền bán phía rơi bán vẹn áo một đất. Bạn thử nhà bạn một đất nữa, tính nhá, nói tính nhá. Nhưng còn xong bật to, bật ngờ rừng, mặt phía luôn thiết. Ôi vì càng tài quốc thái, càng là lịch vô thái tiền. Nó xong chút vô, sau cái phía lõ, chụp chênh cực giang là không càng nghĩa. Hãy miễn sụp phẹp bằng cô, nó không cổ xa phòng, xong ổ cùng. Same so many.
bông mến lục xây bằng đất coi bị xây lục bằng đất kỳ hôn lục bằng đất xin xí lục bản đất chú chân đại lục bản đất chú kia rí lục bản đất nông văn thá lục bản đất chê nhánh lục bản đất ông bóng lục bản đất mông đà vốn lục bản đất xây bóng hướng lục bản đất con áo lục bản đất bản cổ sáu lục bản đất chu paris lục bản đất tàng sinh lục bản đất tri sổ côn lục bản đất lục sâm bát lục bản đất xuông mây nóng lục bản đất bàn phôn trái chia bằng to từ ai ở đông bệnh bằng thân lục trực tiếu chung bạch ca chung đo là ai ở đông ông bạn hiểu rộng này trong cõi ai ở đâm sốc sốc hát chia nhẹ đi phun chuông xịt hơi đại diện sanh đại đồ ai ở đâm đó là ai ở đâm của bạn nhiều lắm đây người có ba nhóm ba là người một một con coi vậy anh tên ចា៎ចង់ក្រោយតាំងនាមឲ្យគណៈកម្មការរៀបចំកម្មវិធីនេះខ្ញុំមានកិត្តិយសសូមអនុញ្ញាតស្នើសុំក្រុមបញ្ជាឲ្យរំដឹងស្ពីចាប៉ៃរំត្រីព្រមទាំងគណៈបតីមេតាផ្ដល់លទ្ធិផលរួមទុកជាសាមីសូមក្រុមជាចាប់ឲ្យយើងបានរៀបចំឲ្យមានមិនអញ្ចឹងសូមក្រុមទី1ចា៎សូមបណ្ឌិតចេញពីក្រុមទី1យើងថតរូបជា ទី 4 រួចរាល់ហើយសូមមេត្តាទុកឱកាសទីចុងក្រោយ
mà đi bộ.